Joj, Jana, sjedim ja ispred kuće s ovim svojim garibom. Malo sjedli tam da odmorimo, radili čitav dan na vrtu. I zvoni u mene telefon u kući, čujem ja tam, zvrka ga stoji. Kad ja njem govorim, i ti uzmi, ja sam crkla čitav dan da sjedim, da ne ustajem džaba. I ode on, Jana, nema ti njeg, nema. Kad vraća se on, Jana, on je prevlijedio sav ko krpa. On je bil ko mejt, ma ko mrtvac, rovi. Ma znojka ga oblela, ja njeg pitam, pa šta je jadan? Šta je, on se prepala Jana, ja mislim nešto se djeci desilo. Joj, kaže, ne znam, draga, kako da ti kažem. Pa šta je bilo, očin te, otac tvoj, šta je? Pričaj! Kaže, ne znam kako da ti kažem, a mati ti danas dolazi. Pa jesam ja eto zaslužila, pa da Bog da ti, oj, hej, šenico, pa znači moja mati kad dolazi, tebi hoće nešto biti, jel? A tvoja kad dođe pa bude po mjesec dana, onda je sve u redu, jel? Jesam ja eto zaslužila. A ne cvjetaju ni me vala ruže kad mi se najavi tvoja mati, da znaš. Joj, kad ga nisam zgrominjala.